Пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Иужьрей илъэсхэм щӏыгум хагъэгъуэщэжа лъэсырызекӏуэ лъагъуэхэр къуажэ кӏуэцӏхэм къыщагъэщӏэрэщӏэж. Щиплӏрэ пщӏийрэ мэхъу мыбы жыгыу къысхухалъхьари, бригадэшхуэ къакӏуэри, зы сыхьэткӏэ халъхьэри ежьэжа. Хьэбэз районым щыщ унагъуэ пщӏищым мыӏэрысейхэр хухалъхьащ. Лэжьапӏэхэр зэрызэӏуахыжу, Хьэбэз щызэхэт РРР ныбжьыщӏэ футбол клубми я тренировкэхэм щӏадзэжащ. Тхьэмахуэ кӏуам Хьэбэз районым и депутатхэм ӏэӏэткӏэ хахащ Хьэбэз районым и ӏэтащхьэу Жу Тимур Муӏэед и къуэр. А ӏэнатӏэм техьэным ипэ ар район ӏэтащхьэм и къуэдзэу лэжьащ. Жу Тимур илъэс бжыгъэкӏэ щӏалэгъуалэ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэурэ ди лъэпкъым и ӏуэхур егъэфӏэкӏуэным хуэгъэзауэ лэжьыгъэфӏ куэди зэфӏихащ. Тимур Муӏэед и къуэм ди къэралми республикэми къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъхэр къыхуагъэфэщауэ щытщ. Хьэбэз районым и жылагъуэхэм социальнэ ухуэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ. Къат бжыгъэу зэтет унэ пщӏантӏэхэр ягъэщӏэращӏэр, къуажэ уэрамхэм, лъэсырызекӏуэ лъагъуэхэм асфальтхэр щагъэтӏылъ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Хьэбэз районым и къуажэ кӏуэцӏхэм иужьрей зэманым гулъытэ зыхуамыщӏыжу щӏыгум хэгъуэщэжа лъэсырызекӏуэ лъагъуэхэр къагъэщӏэрэщӏэж. Апхуэдэу Хьэбэз и къуажапщэм къыщрагъажьэри щӏэнхабзэм и унэ уардэм нэс цӏыхухэм папщӏэ зекӏуапӏэ хуащӏащ. И кӏыхьагъыр 1250 метров мэхъур, 3 сантиметрэ и ӏувагъ, и бгъуагъыр метр 80 мэхъур. Подрядчикыр строительная компания Автобанра хуабжьу зэнэгъэсауэ ящӏа, районым объект куэд ящӏыр, фӏыуэ мэлажьэхэ. Мы участок ящӏар модэ къуажапщэм щыщӏэдзауэ дворецым нэс макӏуэри, цӏыхухэр хуабжьу игъэтыншыну. Абы ипэкӏэ уэшх сыт къешхми цӏыхухэр земыкӏуэфу сыту щыта. Мы ухуэныгъэр Къэрэшей-Шэрджэсым и гъуэгу фондымрэ Хьэбэз районым и гъуэгу фондымрэ зэхэту къаутӏыпща ахъшэмкӏэ яухуащ. Абы техуащ сом мелуанрэ 750 ищӏрэ. Хьэбэз къуажэдэсхэм къыщымынэу лъэсырызекӏуэ лъагъуэ яухуам щыгуфӏыкӏащ районым и жылагъуэхэм къикӏахэри. Больницэм дыкъокӏуэ зэпыт. Хуабжьу дигу ирихьащ икӏикӏ гъуэгу тралъхьар. Куэшхьэблэм нэгъабэ лъандэрэ дотынш. Сабий детсадым яшэхэри хуабжьу гуфӏэу зокӏуэхэ. Гулъытэ хуабжь къытхуащӏу дызэрагъакӏуэ дагъэпсэу. Иджы Хьэбэзхэри тыншынущ. Сызэреплъымкӏэ, Хьэбэз закъуэкъым мыбы районыр дыкъокӏуалӏэ, дэнкӏэ къикӏрикӏи дызэрызекӏуэри аращи, Алыхьым цӏыху кӏыхь тхуищӏ, гъуэгу захуэ, гъуэгу тынш тетыну цӏыхухэм ящыщ Тхьэм дищӏ дунейри мамыру. Хьэбэз районым архитектурэмкӏэ и къудамэм и лэжьакӏуэ пажэ Сатушы Мурат зэрыжиӏамкӏэ, адрей къуажэхэми ӏуэхугъуэ куэд щызэфӏахын я мурадщ. По районуи Псэукӏэ-Дахэ деи 470 метров и кӏыхьагъыу гъуэгур ящӏ иджыпсту. Зеикъуи апхуэдэ къабзэу Атажукино-Аргуново пересечением асфальт тралъхьэну. Зеикъуэ дей школым екӏуалӏэрэ. Итӏанэ Хъумэрэн цӏыкӏи, ну, абдей асфальткъым тралъхьар, ауэ школым екӏуалӏэу покрытиер капитальнэу ягъэтэрэзыжри гравийно-щебеночнэ покрытие ящӏа. Хуабжьу тыншу узокӏуэ абы. Ара, адэкӏэ хуэм цӏыкӏурэ апхуэдэурэ иджыри Алыхьым жиӏэмэ ирикӏуэну. Район администрацэм гулъытэ хухэха хуащӏын я гугъэщ цӏыхухэр нэхъыбэу здыщызэблэкӏ Хьэбэз къуажэ купсэр зэгъэзэхуэным, зыхуэныкъуэ ухуэныгъэхэри щегъэкӏуэкӏыным. Абы къыщымынэу федеральнэ программэмкӏэ къат бжыгъэу зэтет унэхэм зыхуэныкъуэ ухуэныгъэхэр ирахьэлӏэнущи, я пщӏантӏэ кӏуэцӏхэри зэрагъэзэхуэнущ. Кушпэ Маринэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и унафэкӏэ 1700 гъэм къыщегъэжьауэ хэгъэгум щыпсэухэм жыг хадэхэр хухасэр. Нэгъабэ ар я насып къихьащ Уарп районым дэсхэм. Мы гъэм Хьэбэз, Прикубан, Нэгъуей районхэми мыӏэрысейхэр хухалъхьащ. Хьэбэз районым апхуэдэ лъэкӏыныгъэ зыгъуэтар нэрыбгэ пщӏищ мэхъур. Псори зэхэту къапщтэмэ, мыӏэрысей жыг хадэу халъхьар гектарищым щӏегъур. Хъумэрэн цӏыкӏу щыщ Кӏыщокъуэ Мэчрэил хухалъхьа жыг хадэм къуажэдэсхэр яфӏэгъэщӏэгъуэну кӏэлъоплъхэр. Атӏэ, гъэмахуэпэ мазэкум хухалъхьа жыгыщӏэ цӏыкӏухэр махуэ бжыгъэ нэхъ дэмыкӏыу къэгъагъэхэри тхьэмпэхэри къапыкӏэжащ. Мыр щыхалъхьар ди июним и пщӏыра. Хуабжьу гувауэ халъхьа, арщхьэкӏэ агроном ягъусам сеупщӏа, мыр дауэрэ гъэмахуэми хыволъхьэри, дауэрэ фӏыгъ мы жыгхэр жысӏати. Холодильникым идгъэлъщ, жиӏа, дыщыхуейм дей къыщӏыдохри, хэтлъхьэмэ занщӏэу нещтэри зеубгъуж. Я бригадэр къакӏуэри коммуникацэхэр, мис мы столбхэр хатӏа, тросхэр яушэщӏа, трубкэ орошение зэрыпщӏынур иралъхьа. Псори ящӏа нэужькӏэ тӏанэ хэзылъхьэхэр къакӏуэри, жыгхэр къашэщ аби. Щиплӏрэ пщӏийрэ мэхъу мыбы жыгыу схухалъхьари, бригадэшхуэ къакӏуэри, зы сыхьэткӏэ халъхьэри ежьэжа. Ауэ ар халъхьа нэужькӏэ уеплъыжын хуей, тӏэ жыг цӏыкӏу ягъэтӏыс къэскӏэ лъабжьэр зэрищтэнум упылъын хуей, щӏыгум нэӏэсу къыуат къызэрыхишынум хуэдэу. Хьэбэз районым мыпхуэдэ жыг хадэу унагъуэ пщӏищым хухалъхьащ. Ахэр зы кооперативым хыхьэу щытын хуейт, Емыкӏытӏэ Азэмэт и пщэ иралъхьэри, дэфтэрхэр жыджэру зэригъэпэщащ. Къапщтэмэ, Хьэбэз районыращ мы ӏуэхуфӏым хуэхьэзыру псом япэу республикэм зыкъыщызыгъэлъэгъуар. Шаков Руслан Айсевич цӏыхухэм я жагъуэ мыхъун щхьэкӏэ, население псохэм елъытауэрэ къуажэ къэсыхункӏэ пропорциональнэу яхуэвугуэши, хыхьэ хуэдэурэ фщӏы, нэхъыбэ здэсым нэхъыбэ унагъуэ хыхьу, нэхъ мащӏэ здэсым нэхъ мащӏэ хыхьу, жери ахуэдэу ятедугуашэщ аби хэдгъыхьа. Сады Ставропольерат тхэзылъхьар. Абы тхылъхэм хэплъэри, куэди кӏэрыхужа, щэныкъуэм нэскӏэ дэ едгъэхьа, езым пщӏищ жаӏати, а тӏощӏыр кӏэщӏу жыпӏэмэ хэкӏыжа, хэт и щӏыгур темыхуэу, хэт псы емышэлӏауэ, хэт в собственности щӏыгур езым имейуэ къыщӏэкӏауэ, оформлять имыщӏауэ. Сады Ставропольем я специалистхэр къакӏуэурэ кӏэлъоплъхэ, жыг цӏыкӏу хэгъукӏамэ яхъуэжыну пылъщ, иджы бжьыхьэм ревизие зэ ящӏыжынэщи, имыубыдамэ яхъуэжынэщи, адэкӏэ езы цӏыхухэм къакӏэлъыплъурэ, къадэӏэпыкъуурэ мыхуэдэ хущхъуэ ефхьэлӏэн хуейщ, удобрениекӏэ мыхуэдэ фщӏын хуейщ, жаӏэу мис апхуэдэу абы я рекомендациекӏэ унагъуэхэр елэжьурэ зэрыщытыр. Мы гъэм республикэм и районищми жыг хадэ зыхухалъхьа унагъуэхэм нэхъ къызэхъулӏар Хъумэрэн цӏыкӏу дэс Кӏыщокъуэ Мэчрэилщ. И хадэм хухаса мыӏэрысей щиплӏрэ ищӏым ящыщу имыубыдар блы къудейщ. Абы и щхьэусыгъуэу къыщӏэкӏынщ езы Мэчрэил мы ӏуэхум фӏыуэ зэрыхищӏыкӏри. Ар Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и агрономщ. Ауэ езым зэрыжиӏэмкӏэ, ди зэманым технологиещӏэхэр куэду къыхохьэри, умыкӏытэу учэнджэщэн хуейщ. Цветокхэр тӏорэ къыпытча къэгъагъэурэ. Сыту жыпӏэмэ, цветок къыпыкӏам мыӏэрысэ къищӏмэ, жыгыр хэхъуэнукъым. Мыр мис мо тросым еплъи, мо тросым дэплъеи. Мыр абы нэгъунэ дэдгъэкӏуейуэ абдей етпхыжын хуей. Ещанэ илъэсыра цветок къыпыдмычыжу мыӏэрысэ лэжьыгъэр къыщыпытхыфынур. Апщӏондэхукӏэ къакӏуэрэ агрономыр къыкӏэлъыплъыну ара? Апщӏондэхукӏэ тӏэ къакӏуэрэ кӏэлъоплъ дызэрыпылъым, къызэрыдгъэкӏым, етщӏылӏэхэр, дымыцӏыхухэр къыджеӏэ. Къыпыкӏэр хадэр уэуейщи, апхуэдэ къару уиӏэу здэпщэн, здэпшэн уиӏэмэ, къыпыпчу пщэжынкӏэ ухуитщ. Пхузэфӏэмыкӏрэ, мы хэзысахэм езыхэм и уасэ къуатынущи, нащтэжыну мыӏэрысэр. Кӏуэдынукъым тӏум щыгъуи. Уэ пщэфмэ бощэ, умыщэфмэ езыхэм яботыж. Узэрелэжьым елъытауэ, илъэс ещанэм мыӏэрысэу чил 90-м щӏигъу зы жыгым къыпыкӏэн хуейуэ аращ технологием къызэригъэлъагъуэр. Унагъуэ къэс жыг щиплӏым щӏигъу хухалъхьащи, абы къыхахыр дауикӏ цӏыхум щӏэгъэкъуэн яхуэхъунущ. Къинэмыщӏауэ, жыг хадэ кооперативхэр щӏыгум зэрелэжьын техникэ къызыӏэрагъэхьэным папщӏэ субсидиеу 100% къэралым къаритынущ. Кушпэ Маринэ, Харченко Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым лэжьэн щыщӏидзащ коронавирус уз зэрыцӏалэр къызэузахэм я узыншагъэм зыщыкӏэлъыплъыжыфыну купсэм. Ар къызэӏуахар Черкесск дэт медсанчасткӏэ зэджэ сымаджэщыращ. Мыбы къекӏуэлӏэнухэм зэреӏэзэну программэри зэрагъэпэщащ. Абы хэтщ жьы зэрашэн гимнастикэр, я ӏэпкълъэпкъыр зэщӏэзгъэкӏын тренажерхэр, шыгъу зыщӏэлъ пэшми жьы щрагъэшэнущ, магниткӏэ къеӏэзэнухэщ. Сытми, цӏыху сымаджахэм я узыншагъэр зэпэщ щӏыжыным елэжьынухэщ. Реабилитационнэ купсэм уащтэн папщӏэ участковэ дохутырым зыхуэбгъэзэн хуейщ. Абы иужь комиссэм унафэ къихьмэ, анализхэр уагъэтынущ. Нобэкӏэ мыбдеж зэӏэзэм я бжыгъэр нэрыбгэ щэныкъуэм носыр. Ахэм я узыншагъэм тхьэмахуитӏкӏэ кӏэлъыплъынухэщ. Нобэкӏэ ковид узыфэр зиӏэу дуней псом къахутар мелуан пщыкӏубгъум фӏэкӏащ. Статистикэр къапщтэмэ, Урысей Федерацэм мы зэманым сымаджэхэр нэхъ мащӏэ хъуащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и оперативнэ штабым къызэритымкӏэ, ди хэгъэгуми коронавирусым хуабжьу зиубгъужкъым. Атӏэ иджыпсту сыт ӏуэхур зытетыр? А упщӏэмкӏи нэгъуэщӏхэмкӏи дэ зыхуэдгъэзащ дохутыр, пульмонолог Дзэмыхь Беллэ. Беллэ, атӏэ а къызэрытщыхъум хуэдэу иджыпсту щыт ковидым и ӏуэхур? Нэхъ мащӏэ хъуауэ щыт? Нобэ къызэригъэлъагъуэмкӏэ, а узыщӏэ къежьа коронавирус уз зэрыцӏалэ жыхуаӏэр цӏыху ирисымаджэр нэхъ мащӏэ хъуа, нэхъ хэщӏа. Ар къегъэлъагъуэ иджысту ди сымаджэщхэм а узым папщӏэкӏэ цӏыху нэхъ мащӏэ къекӏуалӏэу Сымаджэр нэхъ мащӏэ хъуа, ара? Сымаджэр нэхъ мащӏэ хъуа, атӏэ. Беллэ, бжьыхьэм коронавирусым и етӏуанэ къежьэгъуэр щыӏэну жаӏэри пэж ар, дауэрэ уэ узэреплъыр абы? Дэри ара зэрызэхэтхар, мы бжьыхьэ дызыхуэкӏуэм мы коронавируснэ уз зэрыцӏалэр етӏуанэ къигъэзэжыну, и къызэригъэзэжынури нэхъ цӏыху куэд зэщӏищту, аращ дэ зэрытцӏыхур. Нэхъ хьэлъэу щыӏэну ара? Езы узыр ахуэдэу хьэлъэу цӏыхум къеузынукъым. Нэхъ псынщӏэу пхырыкӏыну ара зэрыжаӏэр, вирусым мутировать ещӏ, вирусым зехъуэж, ауэ цӏыху нэхъыбэ зэщӏищтэнущ. А моментыр зытехуэнур илъэс къэскӏэ респираторнэ заболеваниехэр, гриппыр и къежьэгъуэращ, зэтехуэнущи, и абы папщӏэкӏэ мори мыри Бжьыхьэм ара? Бжьыхьэм, тӏэ, бжьыхьэм ахэр зэхыхьэнущи, нэхъ цӏыху куэд игъэсымэджэну апхуэдэу доплъ. Наӏуэу зэрыщытщи, мы узыфэр зэрышынагъуэр куэдым я фӏэщ мыхъурэ къекӏуэкӏащ. Иджыпстуи апхуэдэ щыӏэри мащӏэкъым. Сыт уэ абы теухуауэ жыпӏэнур? Ущышынэн хуей мы ӏуэхум? Коронавирусыр къыщежьа къудейм щыгъуэ цӏыху куэдым я фӏэщ хъутэкъым а узыр зэрыщыӏэр, а узыр зэрыхьэлъэр. Ауэ къызэригъэлъэгъуамкӏэ, узыр къэкӏуа, узым цӏыху куэд зэщӏищта, цӏыху куэд игъэсымэджа, цӏыху куэдым хьэлъэу япкърыкӏа. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, куэди ихьа узым. Цӏыху куэди ихьа а узым ущышынэн хуей, ухуэсакъын хуей, убэлэрыгъ хъунукъым. Цӏыху къэс уи щхьэ зэрыпхъумэжын упылъын хуей, ди нэхъыжьхэр тхъумэн хуей, нэхъыжьхэр нэхъ игъэсымаджэ. Нэхъыжьхэм пэмыщӏу цӏыху хроническэ заболевание къызэузхэр, гууз зиӏэр, сахарный диабет, гипертоническая болезнь къызэузхэр, ожирение зиӏэхэр, ахэм нэхъ хьэлъэу япкърыкӏа а узыр. Нтӏэ, зэрытлъагъущи, жыпӏа иджыпсту узыр нэхъ мащӏэ хъуащи, щыӏэжкъым жоуэ утӏысыж зэрымыхъунур. Мис, зэрытлъагъущи, маскэ зыӏулъу нобэ щыӏэкъым жыпӏэ хъуну. Аракъэ, мащӏэ маскэ зыӏулъыр. Мащӏэщ яӏулъыр, тӏэ. Нтӏэ, уэ дауэрэ уеплърэ, иджыри зыӏудгъэлъын хуей, мис а напэ ӏупхъуэ жыхуэтӏэр? Маскэхэр иджыри зыӏудгъэлъын хуей. Кӏуэ урамым зыӏудмылъхьэми, щӏыбым зыӏудмылъхьэми, цӏыху ӏув зэхуэсыпӏэхэм, транспортхэм обязательно тӏулъын хуей. Сыту жыпӏэмэ, пэш, пэшхэм де, унэм де, жьы зэхэзекӏуэ здэщымыӏэм де, а вирусыр къыпкърыхьэну нэхъ псынщӏэщ. Ди ӏэхэри тхьэщӏ зэпыту щытын хуей аракъэ, зэрыжаӏэмкӏэ. Ди ӏэхэри тхьэщӏ зэпыту щытын хуейщ. Уи ӏэр пхуэмытхьэщӏмэ, узыкӏэлъыплъыжын хуей, а уи ӏэмкӏэ уи напэм уемыӏэбыжыну. Итӏани, Беллэ, дохутырхэм зэрыжаӏэмкӏэ, коронавирусыр зыщӏыпӏи кӏуэжынукъым. Иджы ар гриппыр пӏалъэкӏэ къызэрытхыхьэм хуэдэу, апхуэдэу къекӏуэкӏыурэ щытыну. Пэж ар? Ара, зэрыжаӏэмкӏэ, коронавирусыр зыщӏыпӏи кӏуэдыжынукъым, ар къытхуэнэну, илъэс къэскӏэ къытригъэзэжурэ, а сезоннэ заболеваниехэм техуэу, респираторнэ узхэм, гриппхэм техуэу, нэхъ мис ахуэдэ зэманхэм къытхуэкӏуэну ара зэрытцӏыхур. Нтӏэ, апхуэдэурэ щытынумэ, мис жыпӏа бжьыхьэм узыр апхуэдэу гуащӏэу щытыжынукъым, ауэ нэхъыбэ сымаджэ хъуну. Тӏэ илъэс къэскӏэ и нэхъ и бзаджагъэр нэхъ ехыу щытыну, дауэ хэщӏурэ? Хэщӏурэ. Ара зэрыжаӏэр, нэхъ и гуащӏагъэр, и бзаджагъэр нэхъ хэщӏурэ щытыну, догугъэ абыкӏэ. Нтӏэ, фӏым дыщыгугъын, Тхьэм уигъэпсэу Беллэ укъызэрытхуеблэгъамкӏэ. Ара, фӏыкӏэ. Фӏыкӏэ. Иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ феплъыфынущ, адэкӏэ къэхъукъащӏэ нэтыным къыпытщэжынщ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус щэщӏрэ зырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутхум нэс иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ блым нэскӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус щэщӏрэ зым нэсынущ, жэщыр градус тӏощӏрэ зырэкӏэ хуэбэнущ. Пщэдей Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Махуэм градус щэщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏым нэс иӏыгъынущ. Мы рады пригласить детей и их родителей в новый детский развлекательный центр, расположенный в ауле Сарытюс. Отметить детский день рождения, отдохнуть в семейном кругу, провести мероприятия для дошкольных и школьных групп. Все это предлагает вам наш детский развлекательный центр. Ждем вас в ауле Сарытюс, рядом с Ковровой империей Венера. Звоните +7 928 390 43 49. Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Племрепродуктор Зеленчукский. Телефон 8, код 87 878 5 45 70 и 8 925 711 98 90. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет Кострома с 26 по 29 августа. Седьмой Всероссийский фестиваль телерадиопрограмм «Человек и вера». Медиафорум о культурных ценностях и духовных традициях России. Приглашаем к участию журналистов телерадиокомпаний. Подробности на сайте gtrk-kostroma.ru. Так, сегодня отрабатываем подачу. Меня никто не понимает. Как же меня это бесит. Да разве это проблемы? Вот у меня на работе реальные проблемы. Я некрасивая, меня никто не замечает. Я уже взрослый. Хватит меня контролировать! Давай это обсудим. Не пропустите сигналы агрессии. Успейте заметить, о чем молчит подросток. Ваш помощник-портал яродитель.ру. Вы знаете, что теперь в налоговой инспекции можете моментально решить проблемы с обслуживанием, оставить свой отзыв и оценить качество услуги. Для этого используйте специальную ссылку или QR-код, которые размещены на информационном стенде, а также QR-код на талончике с номером на обслуживание. Отсканируйте код при помощи вашего телефона или планшета любой программой для чтения QR-кодов. Укажите услугу, выберите смайлик, введите сообщение и отправьте его. Сообщение мгновенно поступит непосредственно руководству инспекции, и вам оперативно будет оказана помощь. Длинная очередь, недостаточно посадочных мест, другие проблемы. Используйте QR-код. Попробуйте. Это быстро, просто и удобно. Стать отцом легко, но вот быть отцом – это совсем другое дело. Современные мужчины, мы инфантильные, да, мы как бы бежим ответственности. Чтобы мужчина взял на себя ответственность семьи и отцовства, он действительно должен повзрослеть и не только посидеть, но и внутри, что очень часто не соответствует. Для меня это ответственность, знак равно счастью, потому что я счастлив быть отцом своих детей. Отцовство – твой главный жизненный проект. Узнай больше на портале яродитель.ру. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Мы. Мы гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым зыуэ щыт къэрал экзаменхэр зыта ныбжьыщӏэхэм я бжыгъэр минитӏым носыр. Нобэкӏэ наӏуэ хъуащ балл нэхъыбэ дыдэ къэзыхьахэр. Абы яхэтщ ди лъэпкъэгъухэри. Обществознаниекӏэ баллищэ къихьащ Черкесск дэт епщыкӏуханэ гимназиер къэзыуха Жантемыр Руслан. Химиекӏэ баллищэ къахьыфащ Хьэбэз дэт лицейм щеджэ Хъупсырокъуэ Аслъэнрэ Черкесск дэт епщыкӏуханэ гимназиер къэзыуха Абытӏэ Софьерэ. Хуабжьу догушхуэ апхуэдэ щӏэблэ нэс ди лъэпкъым къызэрыщӏэхъуэмкӏэ. ЕГЭ-м и балл нэхъ лъагэр къимылъэщами, экзаменыр фӏы дыдэу зытахэм ящыщщ Хьэбэз курыт еджапӏэр дыщэ медалкӏэ къэзыуха Аслъэныкъуэ Альберти. И мурадхэмкӏэ ар къыддэгуэшащ. Судейством сокӏуэ или прокуратура. Папэ хуэдэу сытми къулыкъущӏэ ухуей, е? Хъарзынэ. Еджэныгъэм ехьэлӏауэ ущеджэм щыгъуэ узэрыхъуну узэрыхуейр къыщыпщӏасым щыгъуэ. Девятый классым уже сцӏыхут сыздэкӏуэнури, зэджэнури. Географие куэду пцӏыхун хуей, искусство куэду пцӏыхун хуей. Сэ сщӏэмыгъуэрэ сурэтхэр ядыгъу хъумэ, сурэт цӏэрыӏуэхэр пцӏыхун хуей. Подделкэрэ оригиналрэ пцӏыхуу. Тӏэ-нтӏэ. Тӏанэ цӏыхум и психологие пцӏыхун хуей, логикэ куэду фрагъэджэну, пэжкъэ? Тӏэ. Ахэм гуэрхэм уеджэгъхэ? Тӏэ. Ара? Тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ сеплъахэ. Уэ дэнэ еджакӏуэ уздэкӏуэнур? Москва, Санкт-Петербург. Нэхъыбапӏэр Москвауэ согугъэ. Хьэбэз курыт еджапӏэм мы гъэм къыщӏигъэкӏа гупым псалъэм папщӏэ тхыдэр цӏыхуитхум, обществознаниер цӏыху пщыкӏузым ятати, баллхэр бгъущӏым зэрынэхьэсу апхуэдэт. Альберт ехэ урысыбзэмкӏэ ищӏрэ тхурэ, тхыдэм блыщӏрэ блырэ, обществознанием бгъущӏрэ тӏурэ жэуэ. Иджысту вузым ущыщӏыхьэкӏэ обществознаниер дэндей хуейщ. Нтӏэ, тхыдэрат жыхуэсӏэр. Ыхьы. Нтӏэ, цӏыху пщыкӏухым ята дапхуэдиз балл къахьауэ пӏэрэ? Фӏыуэ къахьа историем нэхъ инхэ. Обществознаниеми нэхъыфӏу еджа цӏыкӏухэм, ахэм баллыр фӏыуэ къахьа. Мис Аслануков Альберт абым 92 балл къихьа обществэмкӏэ-тӏэ. Адрей цӏыкӏухэми 87, 89 мис апхуэдиз къахьахэ. Сызэрегупсысымкӏэ, егъэджакӏуэхэм я дейкӏи нэхъ гугъут, езы сабийхэм я дейкӏи нэхъ гугъут. Ауэ еджэныр Хуейр жыпӏэрэ? Хуейр-тӏэ, хуейр дауэ мыхъуами йоджэ. И Алыхьым и шыкур ята фӏыуэ. Адыгэм нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуи и пщэ дэлъщ адыгагъэм хуэгъэсауэ жылэм ныбжьыщӏэр яхэгъэхьэн хуейуэ. Абыкӏэ гуныкъуэгъуэ яӏэкъым адэ-анэми егъэджакӏуэхэми Альберт теухуауэ. Адыгэхэм я хабзэр, ди историер, ди фащэр хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн. Икӏи сезгъэсари си адэращ, икӏи си егъэджакӏуэхэращ сезгъэсар ахэм. Хэт и цӏэ жыпӏэн егъэджакӏуэ псалъэм щхьэ? Светланэ Тиуновнэ сигъэсащ. Расият Исмаиловнэ сригъэсащ. Нтӏэ-нтӏэ, егъэджакӏуэфӏ дыдэ уиӏэхэр. Уигу къэкӏыну къыщӏэкӏын. Уи хэкум ущимысым де адыгэ хэкум хуабжьу ухуеӏэу ущытыну япэрей илъэсым гугъуехьыну къыщӏэкӏын, Альберт. Аракъэ? Сызэрыадыгэр зэи сщыгъупщэнукъым, сыздалъхуар, сыкъыздапӏар. Сэ зэрезгъаджэ адыгэбзэм-тӏэ гъэсэныгъэр, адыгэ хабзэр, адыгэхэм я бзыпхъэр, аракъэ нэхъыбэу хэтыр. Мы сабийр, Альберт, адыгэбзэ урокым хуэмыгъэхьэзырауэ е абы хабзэ дэдмылъэгъуауэ зэгуэрэм слъэгъуакъым. Сабийхэм яхэткъэ, адыгэбзэ урок димыӏамэ аратэкъэ жэуэ, мащӏэщ, ауэ яхэтщ апхуэдэ. Абыхэм къащхьэщыкӏыу Альберт мыхьэзыру Зэгуэрэм урокым къэкӏуакъым. Уеблэмэ переменэм де Альберт сыт щыгъуи зэрыхьэзырыр яцӏыхути, узэджар къыджепӏэжкъэ, егъэджакӏуэр къыдэупщӏ хъумэ жаӏэу, переменэ еным сэ слъагъут си столым сыздэщысым зэражриӏэжыр. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, псом нэхърэ нэхъыщхьэр щӏэдзапӏэмрэ къежьапӏэмрэщи, мы Альберт и анэ-адэм фӏыщӏэгуапэ хэха яхузощӏ. Еджэным зэрыпылъамкӏи, гъэсэныгъэ дахэ дэтлъэгъуамкӏи. Шведскэ психолог Андерс Эриксон мыпхуэдэу жиӏэгъауэ щыта, Цӏыхум зэфӏэкӏрэ ехъулӏэныгъэрэ иӏэр ар зыгуэрэ елъэӏуауэ е зыгуэрэм хигъэзыхьауэ аракъым. Абы езы цӏыхум ищӏэ ӏуэхугъуэм. гупсэхугъуэ къретри аращ жэуэ. Ар мы Альберт хужаӏам хуэдэ. Апхуэдизкӏэ еджэным пылъщ, абы гупсэхугъуэ къретри. Дэнэкӏэ зимыгъэзами укъытемыукӏытыхьыну сабийщ мыр. Лъэпкъыр фӏыкӏэ зыщыгугъ щӏэблэм мы гъэми хэуващ ныбжьыщӏэ бжыгъэхэр, гугъэмрэ къызэрыщӏэкӏамрэ зэтехуэу къекӏуэлӏэжыну мэгугъэ адэ-анэхэри егъэджакӏуэхэри. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэным хэту зыгъакӏуэхэм ящыщ спортсменхэр. Хьэбэз щызэхэт РРР ныбжьыщӏэ футбол клубым хэтхэми щӏадзэжащ тренировкэхэр, къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Июлым и кум лэжьапӏэхэр зэрызэӏуахыжу спорт секцэхэм зыщызыгъасэхэми я лэжьыгъэм пащэжауэ, нобэ мис мыхуэдэу футбол джэгупӏэхэри щызу къагъэсэбэп хъужащ. Хьэбэз курыт еджапӏэм и пщӏантӏэм и джэгупӏэм нобэ итщ ди хэгъуэгум и район зэхуэмыдэхэм къикӏа футболист ныбжьыщӏэхэр. Краснодар Кубок Финиста жоуэ Арысейм командэ бжыгъэ къакӏуэу хьэгъуэлӏыгъуэшхуэ екӏуэкӏын хуеяти, къыдэӏэпыкъуэгъу дымыгъуэту дыкъэна. Арати, Налшыч нэхъ сабиифӏ дэс, нэхъ гупыфӏ дэ хуэдэу зэхуашэсауэ джэгу гуп нэхъыфӏу дэсхэм дапсэлъа, къуэш зэхэхьэу дыкӏуэу командищым дадэджэгуу дыкъэкӏуэжыну Алыхьым жиӏэмэ. Сабийхэм я ӏэзэгъуэм щыдмыгъэщӏэн щхьэкӏэ, мокӏэ тщымыкӏуэфкӏэ я ӏэзэгъуэм щымыщӏэн щхьэкӏэ Къэбэрдейм зэпеуэныгъэ яӏэн хуей сабийхэм хагъэхъуэн щхьэкӏэ, фӏы хъун щхьэкӏэ, зэрыджэгум къикӏыр къагурыӏуэн щхьэкӏэ джэгу зэпыту щытын хуей. Футболистхэр ныбжьыщӏэ пэтми джэгупӏэм илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ итщ, илъэс къэси я лъэкӏыныгъэм хагъахъуэ. Си цӏэр Нэхущ Артурщ. Илъэсиплӏ хъуауэ футболым сыкъокӏуэ. Сыздэщыщыр Али-Бэрдыкъуэщ. Сэ сфӏэфӏ закъуэщ футболым сыкъэкӏуэну. Турнир ӏэджэми дэ докӏуэ. ӏэджэрэ дытокӏуэ, дыкъраху. Абы щхьэкӏэ ауэ дыгубжькъым. Нэхъри дыджэгуну дыпылъщ, датекӏуэфыну, дауэ мыхъуами. Международнэ футболым и гугъу пщӏымэ, сэ зыри сфӏэфӏкъым. Сэ дэ ди Дэдейра сэ сфӏэфӏыр. Сэри футбол сфӏэфӏщ, уже восемь леткӏэ футболым сыкъокӏуэ. Турнирхэми докӏуэ, зэ первэ къыдохь, зэ второй, зэ третье къыдохь. Ну, тӏэкӏуи мыс дыкъраху, конечно, ауэ ну, пытаться дощӏ ди ошибкэхэр мыс тщӏыжыну. Къэралым щекӏуэкӏ ныбжьыщӏэ футбол зэпеуэхэм мызэ-мытӏэу хэту щыта щӏалэ цӏыкӏухэм фӏыуэ ялъагъу спорт лӏэужьыгъуэр ягу къэкӏауэ къызэрекӏуэлӏэжар гъуащэкъым. Махуэ хуабэ къеӏэбыхри зыуи къащымыхъуу мэджэгу я тренерым къажриӏэ псалъэм тету. Апхуэдэ къабзэщ уэшх къыщешхым дежи, жи тренерым. Джэгугъуэр сыт хуэдэ дуней щытыкӏэми теугъэпсауэ щытын хуей жыхуэпӏэр. Уэшхми уэсми езыхэр джэгун хуей. Хорватиемрэ Франциемрэ щыджэгуа Ара, апхуэдэ куэд щыӏэ. Дэри дыщыкӏуэкӏэ, мис Анапэ дыщыщыӏам зы джэгугъуэм дытехуа, уэшхышхуэ къешхыу цӏыкӏухэр джэгуу дытехуа, ауэ лӏо пщӏэнур ара. Къызэрыгуэкӏ гъащӏэм хуэм-хуэмурэ хэувэжхэм ящыщщ мы спортсмен ныбжьыщӏэхэр. Джэгугъуэм и кум дэт зыгъэпсэхугъуэми зи гугъу ящӏыр футболым къыщагъэсэбэп ӏэмал зэхуэмыдэхэрщ. Псалъэм папщӏэ, топыр щӏыгум намыгъэсу щхьэкӏэ къызэрырагъазэрщ. Апхуэдэущ атӏэ зэрызэхэлъыр ныбжьыщӏэхэм я джэгугъуэ зыгъэсэгъуэр, ӏэмалхэр джэгупӏэм и деж къащхьэпэжынущ. Езыхэр псори щӏэхъуэпс я хэкум и щӏыхьыр яхъумэу фӏыуэ ялъагъу командэм хэту текӏуэныгъэ къахьам папщӏэ къэрал гимныр къеуэу, къэрал ныпыр яӏэту ялъагъуну. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Рекламэ нэужьым адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм пищэжынущ. Фӏыкӏэ.